Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Koto Sani, daerah Sumani, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ayo, ado ciek dunsanak nan taraso dek ambo. Tadi kamanakan ambo tu ah, nan baanjiang kumbang tu ah, namonyo Sibet. Tu anjiangnyo sanak. Wah. Ah, kurangnyo. Panah ka jaleh saketek. Ah, tu. Ah, caritonyo tadi tu sanak. Anjiang ambo babagai panyakiknyo, Mak. DBAD. Caciangan keceknyo. Tau-taunyo setelah ambo paratian di balakang, kiro kantuang asai tu, kantuang-kantuang di palapasan anjiangnyo tu. Rupo kantuang asai kok bekas-bekas bungkuih luak Padang sajo kini nyo makan anjiangnyo, jak ka pai buru sajo bakabek. Alah, iyolah babagai lai. Iyolah babagai. Nyo kato anjiangnyo, oh, lah musim biadi, dipanyakik anjiangnyo, lah dicaciang pulo anjiangnyo, kecek inyo. Tahu setelah inyo dulu, tahunyo anjiangnyo buang aia, tacirik anjiangnyo kecek urang, satu tacirik yo bakumpua sajo. Yo kantuang asoi sajo cirik inyo, karano mungkin lah ka baburu sajo bakabek, katu alun baburu, lapeh sajo di nagari. Mungkin iyo kantuang asoi namonyo dimakan, bekas-bekas bamungkuih lauak Padang, soiko bana molanyo kini, kini lah mulai tabaun di taranaknyo. Alah maningada taranak kumbangnyo ka ateh. Wah! Hui! Hui! Capek! Lah, sambuik kumbang kan. Capek! Nyo kok ndak kaja, ndak marauang dah. Iko ndak kaja di sinan, nan tagak di bawah baliak lah nah. Berarti ndak dah. Ini apa ya? Ini apa ya? Baru pulang nyari ikan, latiah bana nyo ikan ibuak. Kan? Ha? Si kuruhnyo kerjo kan? Serba 35. Ah, raco es tadi dek si kuruh ya. Serba 35. Nan duo lah pulang wah. Ha. Ha. Ha, si kuruh lah leh, ah. Babaju indak, pai lamo lah nah. Basosoh di Padang Balimbiang sanak, di Koto Sani. Di Koto Sani sabana basosoh. Bajadi-jadi sanak kajaran. Ndak tahu nyo cidang ateh dah. Ngenek sikonyo. Wah. Tu kamari pai nah. Sibek nah lajang nah. Ah, tu lah lamak nah. Tangkan, tangkan. Awak nangkan, awak nangkan. Tangkan, tangkan, tangkan. Tangkan, tangkan. Duo talikan. Tahan, tahan kan, tahan kan. Ah, tu kateh pai kan, ah. Tu agiah kan, agiah kan, agiah kan, agiah kan, agiah kan. Nyo tahu nah kan. Eh, barasiah, wah, buka lah, eh. Siko apa? Siko nyo, ah. Buka lah dah. Ni kecek siko pelintehnyo, cek den. Iko pelintehan ciliang siko den. Den sabuk je tadi. Ah, tu nyo awak nah. Tu siapo tu nah? Ras nah. Ai, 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 tu ras tadi nah kah? Ah, tu ah. Kueng kan? Ah, tu kumbang, kumbang meriang jo botak mah. Kumbang jo botak meriang kan. Yo. Ringan dah sibek teh. Ringan dah sibek kateh. Sibek ringan dah kateh. Apo tadi meriang nah. Ah, buka pertamo tadi, amo ko, botak jo kumbang ni, ambo mari liek. Tu ah. Wah, botak kumbang meriang mari liek. Yo, sanak, kami sabana basosoh di baburu di sanak yo. Ah, di Padang Malimbiang. Dak nyo tingga ni botak lah. Botak baduo apo? Botak baduo, baduo kumbang, eh. Kumbang ni. Lah sajam. Lah. Labiah nak. Sajam labiah. Ah. Nak kamari mentiahnyo, sibek nak cayo. Apo nan sendiri? Sibek ko manangah suaro kajaran malari do kateh manunte. Kuah, ah, kuah, dareh dan lari. Nyimek caliak dah. Ah, nyimek je. Sudah bukaknyo, kabek capek. Anjiang baru dengan namo, eh.